Saludo na nos Facebook friendnan, tambe nos YouTubernan. Bon bini un bia mas na otro video ku nos a prepará pa nos hendenan ka kustumá ku nos videonan. Shon awe nos ke trata un tema interesante ku ta esensia di miedu. Hopi hende tin ora ta haña nan den situashonnan di bida ku nan ta konfrontá miedu. Si nos a skohe pa nos bai trata e tema aki pa nos hendenan ku a kustumá, nos viewersnan. Shon nos ta bisa esei no pasobra hopi bia nos ta tin hendenan ku por kana alerta, wak unda tin peliger, unda tin enemigu, un enemigu por ta. Ban bisa tambe kiko ta plasentero, kiko no ta plasentero. Hopi bia esakinan ta bin ku e base di miedu su ta. Si nos wak bon, no ku hende ta animal, pero tur animal sa unda nan bienestar ta, pero nos komo ser humano hopi bia ta pèrdè noshon di algun kos, di algun situashonnan. Anto nos no sa mas e ora ei dor di e blokeo di miedu aki, unda nos por laga nos bisa keda pegá den kualke situashon òf kualke kos ku miedu ta e bai bira e kousa. Anto na modo di bisa ku nos no ta funshoná, ban bisa, debidamente, no? Ke men hopi nos su mente por funshoná kontra nos bienestar tin ora si nos ta konsiente di dje. So nos mente tin hopi abilidat, nos mente tin hopi abilidat pa nos hasi hopi kos kuné, pero tambe por krea duda, inseguridat, miedu, ku tur eseinan tambe pa nos, no? P'esei den e video aki nos ta bai para ketu riba e esensia di miedu. Shona no konfundí miedu sí ku peliger, pasobra kada un ta un. Miedu ta un kos, peliger ta un otro un asuntu, no? Ke men di, si nos lamos para ketu, nos splik'é tòg. Peliger ta un kos eksistensial, ke men di eksistente, un kos ku por pone bo bida na peliger ku ta pasando. Por ehèmpel, si tin kalamidat, bo sali riba un kolebra venenoso, un tiger, aki nan na Kòrsou nos tin e konai, pero kualke kos ku por pone bo bida na peliger, nos ta bisa ta un kos eksistensial. Pero miedu, nos tin ku wak bon, pasobra esaki ta ser konstruí, e ta ser kreá dor di nos propio mente for e promé instante ke men nos haña miedu. Mayoria bia ku ora bon e no ta peliger, ke men for e promé instante esaki ta ser kreá e ora ei pa nos mes mente, no? Si nos wak bon, ta miedu pa futuro, kiko por bai pasa hopi bia esaki. Anto si nos wak bon, mayoria dje kosnan ku ta bai den nos mente, hopi di nan a lo largo no ta pasa tampoko. Tambe tin bia nos tin e konfushon entre memoria, ke men ku ta pa nos keda kòrda ku tin ke ber ku pasado. So memoria pasa kaba, nos ta kòrda un kos mayoria bia ora el a pasa kaba. Nos por kòrda kos ku ta bai pasa. Esei nos ta yama e imaginashon. Imaginashon ta ei pa nos por krea, tambe pa nos por visualisá. Esei ta un otro un tópiko Eigenlijk e visualisamentu aki ku tin ke ber ku futuro. Ke men si nos wak bon, e naturalesa dje mente ta bai sea pasado ku ta memoria òf e ta bai den futuro ku ta maginashon. Ke men hopi importante pa nos keda kòrda esei. Memoria di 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 laga nos bisa di biba rekuerdonan, ke men di kosnan ku por bolbe pasa nos. Ke men di hopi bia nos ta relat'é na algu ku nos memoria tin, anto esaki ta pone, por ehèmpel, ku e susei, mañan mi por bolbe sufri òf e algu aki por bai pasa mi. Anto hopi bia e ora esei ta bira e parti ku nos ta keda krea den nos mente, pero si nos para ketu nos no ta den mañan. Mañan yega ainda, ke men di nos no por biba den mañan tampoko, ke men imaginashon tambe ta un otro aspekto di nos funshonamentu mental. Ke men tantu nos no por keda den mañan, biba den mañan ku ta pasado, anto imaginashon tambe ta un aspekto ku nos ta inventá, nos ta suponé ku algu por pasa, no? Pasobra si nos wak bon no tin evidensia nunka minda. ku algu por bai pasa òf e ta keda sin pasa. Tur kos ta un posibilidat. Hopi bia nos tin ku wak tambe sobre nos poder mental. Esaki ta otro tema, kalke ora nos ta trata un di poder mental. Pero nos por pone kos sosodé si. Nos mente tin e poder i ku nos por pone kosnan sosodé, pone kosnan manifestá. Ke men mayoria bia huntu ku miedu ta kosnan mayoria bia kontraproduktivo, ke men ku nos ta krea pensamentunan limitativo, ke men di pensamentunan ku a lo largo no ta traha na nos bienestar. Esaki ta pasa si nos pens'é bon wak e bon, nos no no ta ser indiká na nos, por ehèmpel, ku nos por realisá ku ta djis nos mente, anto ku nos por switch'é, transform'é pa pensamentunan ku ta ku ta sita pa nos bienestar, no? Ke men di nos nos tin abilidat ei ku nos por manehá, transformá, rekonosé, pero nos tin ku rekonosé si. So nos por bai, miedu no ta un kos ku bo por bai atendé kuné. Kere nos ta bai trata un di dos parti tambe, nos por splika esaki mas profundo, pero primeramente nos tin ku rekonosé miedu nan ke men pone traha na nos bienestar, sino kontrario nos ta bai haña ku miedu por blòkia nos pa diferente kos. Hopi hende ta keda atrasá, hopi hende por haña nan den diferente kosnan, òf òf ya, hasta un proyekto, so bai un bèki den esei, ku por keda blòkiá, diferente kos miedu por duna nos, no. So miedu ta un emoshon hopi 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 fuerte, anto mayoria bia ta persistente, anto tambe hopi bia depende kon e bai, e ta sigui krese, sigui desaroyá, si nos lag'é sin atendé òf òf nos atendé kuné robes, E kila ke kos ta pa atendé, so nos bai atendé un kos ku no ta eksistí, ku ora bon ku ta nos mente ta produsí, pero mayoria nos tin ku bisa ora nos tin ku rekonosé ku ta nos propio kreashon, anto nos mes tin ku atendé kuné e ora ei den e parti mental na modo di bisa, no? Ke nos bida por keda determiná pa miedu konstantemente, ke ora nos bisa konstantemente shonnan nos por Hañele fe den barika di nos mama òf despues ku nos nase, nos por karga ku tipo di miedunan tin ora te ora ku nos no t'ei mas riba e mundu aki. Tin shete diferente tipo di miedu, nos por bisa miedunan básiko, miedu, por sierto papiando di miedu te ora ku nos no t'ei mas. Tin miedu ku por bin dor di kambionan hormonal tambe, ke men di Maria bia ora hende muhé ta pasa den esei ta kere nos ta bai trata un tema di dje den den e parti di menopausia sea ta ta e premenopausia òf e parti transitorio di menopausia depende na e edat tambe mayoria bia nos ta kria hopi vurnabilidat pa ku pa ku miedu, anto e ta sigui krese. Nos ta bira hopi vulnerabel, hopi bia tin hendenan den estado di menopausia ta haña diferente tipo di miedu. Paso si nos suprimi kos den menopausia nan ta bin ariba. Pero nos ta bai trata un tema di esei. Pero pero pa nos keda riba nos nos esensia di miedu aki hopi bia ora nos mentalmente ku nos ta keda krea miedu, nos ta kuminsá biba ku tenshon, so miedu ta duna tenshon, e ta duna bo strès, fobia, insertidumbre di sierto kos, e por duna trauma te asta, depende kon largu e keda, anto rekuerdonan ta aktivá, ser rebibá, sierto emoshonnan por ta kompañá ku miedu tambe, tristesa, angustia. Ku tur eseinan por bien seka. Mayoria bia e siklo, si nos mas largu e dura, e ta trese frustrashon. Anto prinsipalmente, manera nos a bisa, e ta sigui krese, sigui desaroyá, hopi bia esaki ta krea inseguridat, anto e ta keda duna mas miedu. Esakinan ta, esakinan no ta koe tuma, manera nan ta bisa na spañó, a la ligera, chonan, paso esakinan ta kuminsá blòkia, deskilibrá Desbalansá nos sistema, nos funshonnan di kurpa. Anto kada un pensamentu, tende esaki bon shonnan, kada un pensamentu, kada un emoshon ta generá un tipo diferente di kímiko den nos kurpa. Ta p'esei hopi bia nos ta papia tambe, esei tambe ta otro tópiko, emoshon relashoná ku malesa, pasobra kada un emoshon si su vibrashon ta bou, ta kere den di dos parti, so e papia di e parti di vibrashon aki tambe. So por ehèmpel miedu relashoná ku malesa, relashoná ku nos organismo, nos órganonan, ta bai afektá nos nir ku nos blas di urina den kaso di miedu. P'esei hopi hendenan tambe por haña nan ku desbalanse ku nan nir, ku nan blas di urina. Esei ta hopi importante pa nos por kòrda e parti, no. Tin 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 un definishon tambe, un definishon tambe. Laga nos wak ku nos tine aki nan, nos ta but'é, nos ta prepará un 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 definishon aki nan, laga nos wak ku nos por pone den pantaya. Sí. Sí, shonan. Ke men di e parti di e definishon akinan ku nos, nos wak ku nos por, nos por pone tòg akinan. E definishon di relashoná ku miedu, no? Nos por hasta skibié shonan. Nan di but'é akinan ya nos ta skibié. Momentu di inseguridat ku ta trese energia kontraproduktivo i krea duda den nos ser i kibra unidat ku nos spiritu. Si nos wak ku nos ta laga un ratu ya nos ta wak kiko e parti di miedu aki por hasi ku nos. Si shonan ke men di e tema akinan ta e parti ku nos ke bai trata e esensia di miedu, pero nos ta bai menshoná algun tipo di miedu. A tin bia maske nos ta kre kre kere nos por tin miedu pa frakasá. Tin hopi hende ku tin pa diferente motibu, no? Depende riba kiko nos ta bai apliká e e situashon, nos por tin miedu pa nos frakasá. Hopi hende ku tin miedu di frakasá, manera nos a bisa miedu ta blòkia. Ke meta blòkia ku henter nos bida. Hopi hende kere mi ku di tia den Santana ku proyektonan pa dor di miedu nunka nan no a pone nan funshoná. Tin hopi hende tambe ku esaki ta mai mustra straño pa hopi hende, miedu pa éksito. E ta mustra, ay no Greg, ta ken ke tin éksito? Sí, tin hende ku tin miedu pa éksito. Dikon? Pasobra e éksito ta bin ku atenshon, e ta bin ku elogio, e ta bin ku rekonosementu, e ta bin ku responsabilidat. Anto hopi bia ora ku e hende sa ku esei ta trese e éksito ta trese tur esakinan huntu kuné, e por tin miedu di éksito tambe. Tin hendenan ku tin miedu pa kambio. Esaki ta esaki ta un di esunnan mas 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 pisá. Pasobra miedu pa kambio, miedu pa ser diferente. Esaki por ta den hopi aspekto, den nos manera di bisti, den nos manera di pensa, ke men di den nos den nos den nos ser, ke men di e e e kambio por ta di diferente manera pa ser diferente. Hopi bia nos ta bai wak kiko otro ta pensa, nos ta mas ku otro hendenan òf ya tin diferente nos por mi ta bai menshoná den esakinan nos bai toka no hende personal pero en todo kaso miedu pa kambio, miedu pa ser diferente. Un di kuater miedu tambe ta miedu di otro òf miedu pa otro ke men pa un kolega, pa un shèf, pa un ruman, pa un mama, pa un yu, pa un pareha, pa un eks. Etcetera, etcetera. Ke men esaki pa diferente situashonnan, diferente kondishonnan, diferente na karakter di otro hende, esaki tambe por ta un tipo miedu, pero keremshonan tur aki ta blòkia, tin bia bo por pèrdè asta amistat, alehá fe bo ruman, bo no ta atendé ku bo mama, bo ta straño ku bo shèf di trabou, Bo ta pensa ku un ex te ainda por mishi ku bo? No di mishi ku slashonan. Nos ta papia di fe ora bo mir'é so, un kos ta shake den bo kurpa. Si nos wak bon no ta ku ex so. Hopi bia nos bisa a miedu tin ke ber ku pasado shonan ta nifiká ku nos por us'é pa nos kresementu, pa nos desaroyo. Un kaminda ku nada ku a pasa òf ku por bolbe pasa no ta bai mishi ku nos pasobra nos haña mas inteligencia, nos ta mas sabí pa atendé ku e kondishon. Si nos kohe nèt e otro kaminda, nos ta bira, Nos ta nos por lastimá nos mes mas lié, so kòrda bon ku e miedu ta ser kreá den nos propio mente. Sí, shonnan, ke men e di sinku tambe nos por bisa nos tin miedu di nos mes, ku ta un miedu hopi intensivo, hopi profundo, esaki por ta den diferente kategoria, ban bisa miedu di un reakshon ku nos por tin òf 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 ki mas nos por nos por nos por bisa kinan por ser parti di miedu ku di nos mes aki por kue diferente situashon diferente ban bisa kondishonnan relashoná ku hopi kos ku tin ke ber ku nos mes. P'esei nos ta bisa e ta intensivo, anto e ta profundo. Miedu di sinti miedu tambe. Ke men di hopi biaha nos a yega i purba kita miedu, nos tin miedu di bole sinti e miedu ei. Anto miedu di sinti miedu, kereme tin su sirkulo visioso, paso e ta keda krese. Un otro miedu tambe ta miedu di morto. Miedu ta un proseso, shona. Miedu ta un proseso. Ora nos hala rosea di nanishi, nos ta nos ta toka proseso di bida. Ora nos hala rosea di boka, nos ta toka proseso di morto. Keme ta un proseso, no ta kos ku eigenlijk nos mester tin miedu dje, p'esei tambe tin su manera pa atendé kuné. Ora nos ta atendé ku esei, shona, nos ta Nos ta nase bira bieu ku style. Esei nos ta bisa bo ta muri konsiente, muri lantá. Esei nos ta kualke tópiko spiritual nos ta bai trata esei. Ke menshonan miedu ta un ilushon ku por para. Nos ta mi ilushon ku ora bon nos nos a bisa ku ne ta krea pa nos propio mente ke men di einan nos ta mira ku ta un ilushon e ta, esei nos ta yama ilushon. Ta kere nos ta bai trata un di dos parti pa splika kon ta bai nos ta bisa atende, rekonosé e miedu aki, anto kiko mas nos por hasi kuné. Shownan kòrda pa nos like nos page di Greg Martes. Greg Martes, Sí, mas tantu si nos ta bai keda bek, nos ta bai keda transmití mas tantu riba e página aki. Anto tambe shownan hendenan ku ta interesá den nos kursonan òf charlanan online, webinar, manera nan ta bisa, no? Por inskribí nan mes riba Union Sibernetiko at hotmail dot com. Shona nos ta spera ku e topiko aki ta ta interesante anto ku ne por yuda nos pa nos por tin menos miedu i asina nos ta krese den bida anto tambe atende tur lokual ku nos mester atende sin paralisa. Shonnan te proksimo video den nos union sibernetiko real.